Prif Gwnstabl Dr Richard Lewis, diolch yn fawr iawn i chi am eich amser. Fi'n gwybod bod chi'n ddyn prysur tu hwnt. Croeso cynnes nôl ddylwn ni wedi ddechrau i Dyfed-Powys. Sut ydych chi'n setlo? Mae'n hyfryd i fod adre, mae'n hyfryd i cael siarad Cymraeg yn amlwg ac i fod nôl yn ymfilltir sgwar. A mae'n anrhydedd. O'n i'n gweud pan o'n i'n gweithio lan yn Heddlu Cleveland yng Ngogledd Ddwyrain Lloegr bod i'n anrhydedd i fod yn Prif Gwnstabl a mai. Ond i fod yn Prif Gwnstabl o'r ardal i chi'n dod, mae e wir yn anrhydedd. So mae'n hyfryd i'w adre. O ran yr ardal wedyn, mae'n ardal fawr iawn, yn diwy. Enfawr. Sut mae rhywun yn Cleveland falle yn edrych ar fap yn Lloegr? Mae'n fach rhan fyna. Mae Dyfed-Powys, beth, 3 chwarter Cymru, neu chwarter Cymru bynnag i wesh. Dros hanner. Dros hanner Cymru. Sut mae rhywun yn stepo mewn i swydd fel ade? Wel, mae'n wahanol. Mae Heddlu Cleveland tua treian o faint Sir Gar. A nawr mae Dyfed-Powys yn amlwg wedi dod nôl i weithio, mae dros hanner faint Cymru gyfan. Mae'n wahanol, o'n i'n gweithio dros y penwythnos. Mae rhaid bron y bod, achos y deiryddiaeth fi sydd lan yn y dre newydd yn ymweld â staff dros y penwythnos. Achos mae bron yn bod yn amhosib i wneud hynny yn ystod unrhyw ddydd, achos mae'r deiryddiaeth mor fawr wrth gwrs. I rywun sydd ddim cweit yn siŵr de, beth yw swydd Prif Gwnstabl? Wel, dwi ddim yn siŵr cweit beth yw swydd Prif Gwnstabl. Dwi wedi gwneud dros 2 li wahanol nawr, a mae wedi bod yn wahanol yn y 2 le. Ond ar y cyfan, sicrhau bod yn cyllid ni yn cael ei wario ar gyfer trefthalwyr ardal Dyfed-Powys a bod ni yn sicrhau bod yna heddweision yn pob cwr a chornel o'r llu a sicrhau fod yna wasanaeth dwyieithog, sef rhai resymau ni'n siarad heddiw wrth gwrs, i bawb sydd yn gweithio ac yn byw yma. Felly mae yna sawl peth mae'n y Brif Gwnstabl yn gyfrifol amdano fe, ond o ddydd i ddydd sicrhau bod arweinyddiaeth y llu yn rhywbeth sydd yn eglur dwi'n gobeithio i'r gweithlu. Siw mae'r llu yn gwahaniaethu rhwng rhywle fel Cleveland a Dyfed-Powys? Hollol wahanol. Mwy na dim pwy mae'r brysur i'w ardal Cleveland i gymharu â ardal Dyfed-Powys. Mae'n deiryddiaeth yn gweithio yn erbyn ni, fel ni wedi sôn ynglyn â'n barod, ond mae'r nifer y troseddau sydd yn digwydd yma lot yn llai, ac mae hynny rhywbeth ni'n dathlu. Ysmyn ôl yn gloi to at eich magwraeth chi, i licio fo'n busneslyd a prynawn da heno. Ni'n le yn union i chi'n dod? Wel, o Gwm Gwendraeth, ges i'n godi ym Mhorth Tywyn ac wedyn yr Ymincau, cael yn fagu yn yr ardal hynny, magu teulu wedyn yn ardal Abereiron, wedi chwarae rygbi dros Abergwaun yn Sir Benfro, ac wedi cymdeithasu ym Mhywys hefyd yn Gwylegelli, y Hay Festival, y sioe fawr wrth gwrs, ac felly dwi'n nabod yr ardal gyfan yn dda iawn, ond falle yn holl bwysig yr ardal yma yng Nghwm Gwendraeth ac Abereiron hefyd. Chi'n teimlo'n gryf iawn dros y Gymraeg yn amlwg, a mae hwnna'n amlwg gyda'r bartneriaeth newydd gyda'r Coleg Cymraeg Cenedlaethol? Mae yna ddyletswydd cyfreithiol arno ni i sicrhau fod yna wasanaeth ddwyieithog, yn fwy pwysig na hynny, yn lot mwy pwysig dwi'n credu, yw'r ddyletswydd moesol. Mae yna canran uchel o siaradwyr Cymraeg mewn ambell i ardal o'n llu, a mae'n bwysig bod ni'n gallu cynnig y wasanaeth hynny'n hollol ddwyieithog. Felly'r nod yn y pen draw, yma yn Dyfed-Powys i sicrhau fod yna weithlu hollol ddwyieithog. Nawr mae hynny blynyddoedd mewn i'r dyfodol wrth gwrs, ond dechrau gyda camau bach a ni'n gwneud hynny nawr fi gyrraedd nôl yma yn yr ardal. Siw byddai'n gweithio wedyn de? Yn ymarferol, mae yna sawl peth i ni'n neud i ni'n sicrhau bod heddweision newydd sydd wedi dechrau'r wythnos hon gyda ni. Yn wythnos diwetha nawr, mae amser yn mynd mor gyflym, yn mynd i cael ei hyfforddi yn ddwyieithog. Nawr, mae tua 10 o'r staff newydd yn siaradwyr Cymraeg, a 10 sydd ddim. I ni'n sicrhau bod pob un yn nhw'n dod ar y siwrnau gyda ni, i sicrhau do un dosbarth cyfan i nhw. Felly mae'r siaradwyr Cymraeg yn mynd i fod yn gyfrifol am un person yr un sydd yn ddi-Gymraeg, i sicrhau erbyn bod yn gorffen hyfforddiant, mae yna rhywfaint o Gymraeg gyda nhw, ac yn y pen draw bod y llu cyfan yn siaradwyr Cymraeg lan at lefel 3 yn gallu gwneud sgwrsiau syml trwy gyfrwng y Gymraeg a wedyn troi at Saesneg os i pethau'n mynd mwy cymhleth. O ran hwnna wedyn de, fydd yna help i'r rwcis yma o ran y derminoleg, beth i weid, siwt i ni siw bod e'n gyfreithiol gywir fath na o beth? Wrth gwrs, beth i ni ddim am wneud yw i sicrhau bod i Cymraeg nhw'n berffaith, achos ar hyn o bryd mae yna cymaint gyda nhw ddysgu sgiliau newydd, mae Cymraeg yn un elfen pwysig o hynny. Felly dim yr iaith technegol sydd o ddiddordeb mawr i mi ar y rhan yma yn siwrne. Y peth bwysig yw bod ni'n gallu dechrau sgyrsiau trwy gyfrwng y Gymraeg, bod ni'n gallu ymweld â rhywun mas yn y gymuned a dweud Mae'n ofon, dwi ddim yn siarad Cymraeg yn rhugl, fe allai cynnig rhywun i chi sydd yn, ni allwn ni droi til Saesneg. Felly'r fath hynny o sgwrsio i ni'n mynd i ddechrau gyda cyn bod ni'n mynd yn hollol ddieithog. A felly mae'r iaith dechnegol
beil er enghraifft. Pwy sydd yn gwybod y gair Gymraeg yn beil? Bechniaeth yw e, ond dim dyna'r lefel i ni'n mynd ato ar hyn o bryd gyda'r gweithlu, dechrau gyda camau bach. Felly, chi'n gobeithio taw eich gwaddol chi, eich legacy chi, fydd y gweithlu yn ddwyieithog? Hollol ddwyieithog, yn gallu cynnig gwasanaeth hynny i'r gymuned trwy gyfrwng y Gymraeg, ond hefyd bod ni'n gallu sgwrsio'n fewnol trwy gyfrwng y Gymraeg yn ystod cyfarfodydd. Mae'r Comisiynydd a fi, Dafydd Llywelyn, wrthi yn gwneud ambell i gyfarfod trwy gyfrwng y Gymraeg nawr. Mae yna ambell i beth yn digwydd ffordd hynny nawr yn barod, ond i sicrhau bod hynny yn fwy o beth. Ond beth dwi'n tanlinellu, mae'n bwysig iawn bod ni'n dod â'r pobl sydd yn ddi-Gymraeg ac yn gweithio'r llu ar y siwrne yma gyda ni. Dyw hwnna rhywbeth ni'n wneud i nhw, ond rhywbeth ni'n wneud gyda nhw i roi sgil ychwanegol nhw. A dwi wedi gweld fel heddwas ifanc yn gweithio yn Aberystwyth ac yn Aberaeron hefyd, bod yr gallu siarad Cymraeg yn gallu datgloi ambell i ddrws, falle bydde wedi bod yn nghlos na bydde ni'n gallu siarad yr iaith. Prif Gwnstabl, Dr Richard Lewis, diolch yn fawr iawn i chi am eich amser. Diolch i chi.